¿Qué tal amigos de Sabiario el Palomo? Un saludo aquí nuevamente, nada más para mostrarles que hoy es ya el peso del día, ya pasa de la 1 de la tarde. Miren cómo le da el sol aquí a nuestro durazno y miren cómo se pone muy marchito, todas sus hojas muy marchitas, ¿verdad? Porque el sol está pegando con todo. Si no le pusiéramos agua ya se hubiera secado porque no está lloviendo, las temperaturas están arriba de los 40, 90 grados. Gracias, suscríbanse, Dios me los bendiga. Adiós.